khosomai bathai yaphangni simino belao khai thaijak onek no khagoi chajak aro se tongkho naidi gam khai naidi soya sang nai tongdi video ang aro gam khai phunui ronai yaphangni simino thaijak thainalai onek no kabang thaijak sabo chajakha nainai di sagoi bo komongjak aro se tongkho naidi batsuk bang sakago bohongka kha bohongkai paidrok bathai ole hingke tola batsuk chung naidi tola phunui ronai tola kha asuk chugo nainai di bathai onang no bathai kabang tola bo tongkho tola bo kabang no bathai bo gode no nongno tabuk bathai rok khugoi phunui ronai bathai rok gode no tui o onek nainai di khar tongo tui o jalai gam no tui o